hanoin ita hotu, iha momentu ida-ne'e, nu'udar timoroan, i nu'udar mós ema igreja ninian, ita hotu, iha momentu ida-ne'e ita sente loos duni, ita sente lakon, no? Ita sente lakon, ita sente lakon ho be falesimentu Sua Exelénsia Señór Francisco Lú-Olo ninian, ne'ebé ohin ne'e lori ita hotu mai hamutuk iha ne'e, atu fó ita-nia omenajen, tan ne'e mak ami na'in-tolu, hamutuk amu sira lori mai igreja nia naran, mai primeiru, atu agradese ba nia. Agradese ba nia, ba ninia sakrifísiu hotu ne'ebé nia halo ba rai ida-ne'e, i to'o ukun rasik an, no mesmo tempo ukun rasik an tiha, knaar hotu ne'ebé nia lori, hodi kontinua lori, harii rai ida-ne'e, nasaun ida-ne'e, entaun ita iha obrigasaun atu agradese ba sakrifísiu hotu ne'ebé nia halo tiha ona ba ita. Segundu, ita mai atu mós halo reza hamutuk, hanoin katak liuliu momentu hanesan ne'e, ida ne'ebé família nia kaben no oan na'in-haat, loos duni sira lakon sira-nia aman, loos duni momentu ida ne'ebé difisil tebetebes, maibé ita-nia prezensa hamutuk iha ne'e hatudu ita-nia solidariedade, i liuliu hodi reza ba sira, atu iha momentu susar nia laran, sira mós forte nafatin hodi hasoru momentu triste ida-ne'e iha sira-nia moris. Agora, atu ko'alia kona-ba misa fúnebre, tanba ohin família mós husu, ami determina tiha ona katak Bispu Baucau mak sei prezide misa ida-ne'e, iha sesta-feira, iha Igreja Katedrál. Ha'u atu labele tanba aban ha'u desloka ba Roma, tanba iha enkontru ida, Amu Papa konvida enkontru ida Roma, entaun aban ha'u tenke bá. Maibé, nu'udar igreja, ami na'in-tolu mai tiha ona, agora, Amu Dom Leandro, hamutuk ho amu lulik sira seluk, ne'ebé sei disponivel, prontu atu bele selebra misa ikus ninian, iha sesta-feira, 11:30, iha Katedrál de Dili.